memilih Kintani atau Ratu Sikumbang? Bialah kini den jauah, iduik den bamandi paluah, bakarajo sampai subuah. Yes, welcome back to Acara Lamak bersama saya, Dayo Koto, in the channel of the Sege. Untuak sanak sadonyo, I will bakureh mancari bintang-bintang tamu nan sege. And please welcome seorang sinias muda berasal dari Bukittinggi, Arif Malin Mudo. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi sanak, asal sanak tahu, Arif Malin Mudo adalah seorang sinias dari Bukittinggi nan lah mangaluakan beberapa karya masterpiece-nyo, film Surau dan Silek. Surau dan Silek, Liam Laila. Ya. Betul? Baru duo sih. Baru duo dan nan lah manjadi kebanggaan urang Minang sadonyo. Terima kasih untuk Arif Malin Mudo. Ini puaso, Dek? Puaso hari terakhir. Wes. Segar-segar je gitu. Bawaan cuaca. Iya. Ndak, kadang sebagian sanak kan agak barek se untuk senyum tu gitu, Dek. Ya. Puaso gitu. Apalagi jajan sarikot. Tu sanang se galak kan. Sa makan santa kau nak. Cari itiak kan? Sabananyo awak sadang ka mancari itiak, bro. Oi. Karano istri jo ibu ka mambuek itiak lado ijau katonyo di hari raya. Oh, itiak iduik. Itiak iduik. Apo kegiatan kini? Cuma kabarnyo Arif lah stay di Jakarta, di Bukittinggi ya? Yo, sebenarnyo lebih tepatnyo setelah selesai sekolah di Solo, itu memutuskan untuk menetap di Bukittinggi. Sekolah di Solo? S2 di situ. Oh gitu. Jadi Arif lahia di? Di Bukittinggi. Bukik, SD, SMP, SMA? Di Bukik. SMA di ma? Di MAN. MAN Model. MAN 1, MAN, oh, MAN 2 ya? MAN 1. MAN 1. Anak MAN sanak. Anak MAN sampai film. Nah, tamaik dari situ kuliah di? ISI Padang Panjang. Oh, ISI Padang Panjang. Ya, jurusan? Jurusan Televisi dan Film, tahun 2008. Oh, gitu. S1 ya? S1. Nah, tamaik dari sinan baru S2 ka Solo. Solo. Tapi sebelumnya merantau ke Jakarta lo. Pengen mencari peta industri film nah, tu kan. Iya, karena kan awak ndak pernah tahu doh kan, awak tinggal di Sumatera, terus kuliahnya memang kuliah televisi dan film, tapi baa real industri itu kan ndak pernah tahu. Maksud tu, awak ndak mancaliak orang syuting kan kadang-kadang, sekali-sekali. Makonyo pas tamat S1 ke Jakarta tu, ambo anggap sebagai sekolah aja lah, liak. Sekolah alam, maksudnyo. Oh. Mancaliak bana baa sih aslinyo dunia yang ka ditampuah kemudian. Jadi sempat menyutradari beberapa iklan, habis itu, Oh, iklan yang komersil, yang muncul-muncul di TV itu? Muncul di TV sih, muncul di TV. Ada, ada deh. Lebih banyak sih iklan PSA. Jadi kayak film iklan. Jadi ada beberapa iklan yang tidak boleh disebut sini, tit, gitu. Oh, iya, iya, iya. Ada. Kemudian ambo masih berpikir kayaknya masih kurang ilmu. Terus masih berpikir kayaknya masih ado yang harus dicari lah gitu. Makanya memutuskan untuk melanjutkan sekolah di Solo. Di ISI jo. Jurusan? Jurusan film. S2 lah ya? S2. Lah siap tu ya? Lah siap. Kebetulan Rif ikut di sebuah film layar lebar waktu magang. Ketika pulang, barulah bikin tugas akhir. Nah, dulu sebenarnya sebelum Surau dan Silek ko sebenarnya rentang ke belakangnya cukup panjang sih. Maksudnya mulai dari bikin film pendek, terus, Oh, dulu sempat diangkek ka jo film pendek? Bukan Surau Sileknya, cuman berprosesnya. Oh, siap. Jadi tidak ujuk-ujuk langsung ado Surau Silek kan. Jadi buat film pendek, terus bikin iklan, terus kemudian pas untuk tamat S1 tuh buat film panjang sih. Tugas akhirnya? Tugas akhirnya tuh film panjang, durasinya 63 menit. Setelah dibuat film tuh 63 menit, di YouTube tuh trailer 3 menit. Padahal kan ndak ada orang buat trailer 3 menit kan. Tapi waktu itu dek merasa, "Ah, kayaknya bagus deh, kayak diposting gitu." Di situ sebenarnya lah marasoan kalau bikin film itu tidak mudah. Tapi bikin film ya pada akhirnya ndak harus sekolah film. Cuman yang dibutuhkan tuh pendidikan film. Jadi kalau pendidikan kan bisa banyak, banyak ruang. Tampek, banyak media, Yes. Ya. Jadi nggak harus sekolah formal. Yang berhak buat film hanya orang yang sekolah film, enggak. No, no. Tapi untuk membuat film diperlukan pendidikan. Pendidikan. Gitu sih. Siap. Jadi kalau pendidikan jo sekolah kan dua hal yang berbeda tuh. Asli ma, Rif? Asli Bukittinggi. Di? Di Gulai Pancah. Gulai Pancah. Asli sinan? Lahia di sinan. Lahia sinan. Tapi kalau kampuang di Ambun Pagi. Ambun Pagi. Jadi Ambun Pagi itu di Matua. Kalau Buya Hamka dulu dari Maninjau pai ka Padang Panjang, tu di Ambun Pagi itu tampeknyo istirahat tu. Sudah mandaki ka Lampek-Lampek gitu. Iya. Tuh. Kalau urang perfilman ko beda, sudut pandang tu berbeda. Bukan tampek awak di ma awak bali karak kaliang, ndak model itu, sanak. Tampek Buya Hamka yang nongkrong dulu, Mek. Tuh, sanak. Jadi, kalau apa ya? Nah, kalau Agam, kalau urang-urang Agam kan, nah, kalau Loh, kan anu, urang Agam. Ndak, logatnyo beda jauh ah. Serius. Anu tun, wakatu tun wak kuliah di anu, ndak ado sebut sikor, yo. Waktu itu, ambo tu kalau, apa, jadi Oh, ndak, ndak, ndak. Wak ndak pernah lagi membahasa Indonesiakan bahasa Minang. Ndak, ya. Justru malah itu yang membuat, kenapa film Surau dan Silek tu ndak pengen ambo basuo jo urang-urang yang pura-pura nak pandai lai bahaso Minang tu, mohon maaf. Ndak, memang Minang, cuman, ibaratnyo urang Minang nan lamo marantau ka Jaksel gitu. Jadi agak Anda agak beda gitu. Cubolah sanak pikia, sanak marantau ka Jaksel, cuman yo kadang di Minang eh. Yo ndak menghilangkan ke Minang, cuman kalau lamo di Jaksel, model iko logatnyo sanak. Ah, ndak, raso mah ndak, raso mah ndak. Gimana, Bang Bos? Mirip kan? Iya. Nah, Arif dek anak 90-an. Kalau Dayu pengen cari logat-logatnyo, ke anak-anak angkatan 80-an, 70-an. 70-an. Kalau urang gaek kini lah, ada pe logat anu tu mantun tu. Anu den tagan sak saranu mada jo le tangka. Alai langkah yang diambiak, langsung terjun ke industri atau? Iya, sebenarnya banyak dapek pengalaman tu di ketika membuat, terlibat di iklan sih. Di situ sih sebenarnya baraja soal disiplin, tu baraja soal baa komitmen dengan waktu, terus baa caro mengorganize tim, mulai dari memilih tim, memilih pemain, terus sekalian maukua-ukua ko. Jadi kan kalau kecek urang awak, sebaiknya maukua tu jo pangukuanyo. Iya. Jadi sejauh ma sih yang bisa karajoan untuk saat ini gitu. Atau ide-ide yang ma sih yang bisa dituangkan, yang bisa realistis untuk bisa dieksekusi, kan, dieksekusi gitu langsung, Daripado berbicara tinggi-tinggi, ngambang, ya. Ngambang, akhirnya jadi wacana. Waktu itu tu pernah dulu tu punyo wacana, kambuik itu kiro dulu urang buek. Kiro itu gede kepoak namanya tu. Kepoaknya aja yang gede tu. Dari ma timbua ide untuk mambuek sebuah film Surau dan Silek? Surau dan Silek, sorry. Surau dan Silek itu sebenarnya ketika kuliah di Solo, kan ambo mancaliak masyarakat Solo itu sangat menghargai budaya gitu. Mulai dari itu, ambo di situ justru kesempatan untuk berkawan dengan banyak orang-orang di apa, disiplin ilmu yang berbeda. Iya. Akhirnya salah satu dosen ambo dulu namanya Profesor Rahayu Supanggah. Beliau mangecekan kalau ingin mendunia, sabananyo cubolah mancaliak kelokalan yang paling dakek dengan awak sih. Tapi kalau ingin mengaja dunia global dengan mengaja ke global itu, akhirnya beko akan mengaja-mengaja sih terus gitu. Ndak jo dapek-dapek, ndak dapek-dapek sampai deh. Sampai-sampai. Jadi di situ sebenarnya ambo terpanggil, iyo yo, rancak kayaknyo untuk mancaliak yang paling dakek jo diri awak dulu kan gitu. Makonyo lahialah Surau dan Silek tu sebagai bentuk me-recall memori maso ketek kan gitu. Betul sih. Jadi yang tigo orang sekawan tu memang ado orang itu. Si Dayat, si Adil, tu si Kurip itu tu memang dari true story tu ya? Dari true story. Dan diproduksi oleh, bekerja sama jo urang atau baa gitu masalahnya? Kalau itu dikecek bekerja sama jo urang sih, dek lah bantuak dunsanak ya. Tapi iko diproduksi, Oh, jo urang makarya badunsanak? Badunsanak. Weh, berarti awak badunsanak, awak badunsanak aja urang. Itu ya dunsanaknyo nah. Iya kan? Oh, iya. Berarti awak badunsanak sadonyo. Iya, nak. Diproduksi oleh Mahakarya. Waktu itu, CEO-nyo, Dendi itu tertarik dengan ide cerita, terus kami punya visi yang samo, terus pengen samo-samo baraja untuk menghadirkan nilai-nilai budaya lewat film. Minang pastinya. Minang. Nah, awalnya dulu memang ado keterikatan hubungan secara personal atau memang dipertemukan oleh sebuah momen, seorang sutradara dengan seorang produser atau Oh, kalau pekerjaan secara personal kenal dari dulu. Oke. Tapi secara profesional belum ada, apa, singgungan pekerjaan. Sama sekali. ketika Surau dan Silek itu cukup mendapat sambutan yang cukup baik, itu ternyata punyo efek domino lain yang sifatnya positif juga gitu. Kayak di tayangan di Australia itu di bioskop dan itu berbayar kan gitu. Iya. Terus sebagian kalau yang di Itali itu festival. Eh, iyo, itu di, itu baa tu? Memang di Bali kah atau baa gitu prosesnya? Yang di Trans TV ya? Iyo. Kini ya? Eh, bisuak ya? Bisuak. Bisuak. Wah, caliak sanak ya, Liam Laila di Trans 7 di. Tapi duluan tayang filmnya di TV daripada iko keluar berarti kan? Ah, ndak, aku bisuak jam siang kalua. Oh. Jam 1 siang bisuak, jadwal jam 1. Nah, Iya, iya, iya. Pas tu Liam Laila jam 2-nyo, pas. Iya. Setengah 3 ya? Setengah 3-nyo. Setengah 3. Ya, itu memang kayak ada apa, hak siar gitu. Hak siar berarti lah urusan jo si Ah, itu produser tadi. Lah produser ya. Produser. Jadi kan ada setelah di bioskop, ada namanya ditayangkan di streaming platform. Patang tu alhamdulillah di iflix. iflix. Terus itu ada jangka waktunya. Terus kini di Trans TV mungkin berjangka waktu jo. Tapi itu detailnya pasti Agak bara waktu itu buliah ditayangan bebas gitu ya, sesuai jo sesuai jo jadwal. Kesepakatan. Ado ndak semacam saran untuk sanak-sanak kito nan berkarya? Menurut ambo sih mungkin pertamo tu memang harus bangga dengan apa yang awak buek. Ya. Jadi bangga tu bukan berarti sombong kan. Sebenarnya ketika awak lah memutuskan membuat sesuatu, apakah itu akan jadinyo cuma ado di Instagram atau di YouTube, Apapun medianyo. Apapun medianyo, itu adalah tanda tangan awak gitu. Jadi teman-teman, kawan-kawan memang harus bangga bisa melahirkan itu daripada itu hanya tasimpan di laptop atau tasimpan di Kapalo. Kapalo sajo gitu. Ndak pernah dieksekusi. Jadi apa gitu ya. Yang alah dieksekusi dan yang alah pernah dipublish itu di media apapun, apalagi kini banyak bana medianyo, itu adalah sebuah kenangan sekaligus pelajaran. Jadi sebenarnya dari sinan tu unsur ketidakpuasan itu sangat naluriah tu. Justru malah aneh ketika ada orang yang terlalu memuja-muja hasil karyanya gitu, tanpa ndak mancaliak cacat di karyanya gitu. Itu justru malah bahaya kan gitu. Kadang-kadang tu bisa untuk evaluasi gitu. Evaluasi justru tu. Jadi kalau di karya yang iko ko, lamahnyo di ma yo? Apo sih kiro-kiro yang bisa ditingkatkan yang walaupun itu tetap liek di baliak lo pakai kacamato realistis. Siap, siap. Kalau dinaikan pun levelnyo sajauah ma sih bisa dinaikan gitu. Iya. Takuiknyo mah awak dari lantai 2 baru pai ka lantai 8. Langsung ka 8, takuiknyo mah 9. Tajilapak kan gitu. Tajilapak tu sakik sih. Jadi tetap, nah pasti tu tetap berkarya aja baranti gitu. Oh, iya. Ya. Cuman tetap baraja. Jadi dari a yang lah awak lahirkan kini, untuk bisuak kalau dapek labiah rancak, labiah rancak, labiah rancak, labiah rancak. Yes. Itu ciek lai memang soal identitas sih. Urang akan tahu kalau topiknyo iko, iko ko kayaknyo si yang buek ko Irfan, misalnya Irfan TA. Kalau iko ko karyanyo Dayu, kalau dari intro sih baru lah Dayu, misalnya. Iya. Ibarat musik misalnya gitu. Dari editing ke, editing anak SMA, aku pasti ko utalamak di koto ko. Editing anak SMA ya kan, ati kareh se nan paralu ya kan. Ado ndak kegiatan aktivitas yang lain selain perfilman di kampuang tu? Aktivitas utama itu sebenarnya membesarkan kedua anak sih. Nah, itu pasti. Iya. Ya kan, ibadah, tanggung jawab. Ndak, memang itu. Ndak, maksudnyo lah yang berurusan Sebagian besar waktu tu cuman untuk jo anak-anak. Iya sih. Dari 100% tu mungkin 80% mungkin. 80% ya. Ya kan, untuk keluarga. Ndak terlepas dari itulah gitu. Kesibukan yang lain gitu selain di perfilman ko? Sebagian waktu untuk di kelas. Kebetulan ada beberapa mata kuliah di almamater di ISI Padang Panjang. Maaja? Sebagian kecil waktu. Weh. Dosen pulo. Manga ndak mangecek dari tadi, Pak Dosen? Ndak, ndak. Ya kan? Awak lebih senang dianggap tuh Bro dosen gitu ya? Bro dosen. Bro dosen. Iyo. Ya, ke almamater. Lah lamo? Sharing lah. Jalan semester ketiga kayak gini. Berarti bolak-balik ya, bolak-balik? Dari? Mobile, dari Bukik ka Padang Panjang. Oh iya, sejak kuliah lah bolak-balik aja. Bara kilo ditampuah sahari tu, sapo tu? 20 kilonyo. 40 kilo bolak-balik. Bukik Padang Panjang, 20 kilo. 20 kilo. 20 kilo, eh. A sih yang Rip cari gitu? Atau nanti iko ko hanya batu loncatan se gitu? Atau ado ndak yang labiah gadang ka Rip? Sebenarnyo, yang alah dirasoan sih mungkin, maksudnya ketika film wak ditonton urang, terus ditanggapi urang, baik direspon positif ataupun ada yang magiah saran-saran, kritik, itu sebenarnya sesuatu yang sangat diharapkan. Ya. Terus bonus yang lain tu sebenarnya, atau justru malah yang ambo maraso lebih bermanfaat tu adalah ketika film tu ndak hanya sekedar ditonton, tapi dikaji. Jadi, itu menurut ambo sih Secara akademik. Jadi, oke, secara akademik. Torogan Silek itu, alhamdulillah itu dikaji oleh beberapa mahasiswa, ada mahasiswa UI, mahasiswa ISI, untuk dari kacamata yang lain gitu. Iya, iya, iya. Jadi, ambo berpikir ketika sebuah karya seni itu lahir, inyo akan merekam situasi, kondisi pada saat film itu lahir. Dan beko harusnyo di jangka waktu tertentu atau kapan pun itu, inyo bisa dicaliak urang liak sebagai, apakah itu sebagai rujukan atau sebagai bahan yang akan dikupas atau yang dibedah. Layak ndak untuk dikupas ko gitu ya? Atau untuk menjadi penelitian gitu. Jadi, itu sih suatu kesenangan juga bagi kami ketika Surau Silek itu ndak hanya sekedar ditonton bioskop, tapi juga bisa dibedah dari berbagai disiplin ilmu yang lain, itu jadi skripsi, jadi tesis. Jadi detail-detailnyo dapek sadonyo gitu ya. Emang karya seni ko ndak bisa dinilai jo apo doh, ndak bisa diukua jo keberhasilannyo tu bara nominal ya, ndak bisa diukua doh. Nah, tapi ndak bisa berpaling doh. Arif lah menjadi seorang kepala keluarga, ya kan, dengan berbagai banyak beban, sebab itu pun awak gitu. Nah, kiro-kiro kalau dinilai dari segi nominal, bisa ndak, maksud itu di titik aman ndak nantinyo seorang posisi Arif ko sebagai sutradara gitu terhadap pencapaian sebuah film secara keseluruhan ko? Ke pertanyaan awam dari awak ya. Kalau itu sih sebenarnya, ambo menjawabnya dengan jawaban yang sangat pasti dak ado hubungannya jo film. Karena ambo yakin, rasaki ko ndak dari film dah. Itulah yakin. Betul. Jadi, wah, tapi mudah-mudahan istiqamah sih. Jadi, tanggung jawab tu, awak tu cuman bekerja. Oke. Kalau yang pintu rasaki tu, itu urusan Allah. Dan itu sangat gaib dan Apa pun bisa terjadi. Itu pun, ya. Dari segala sisi. Jawaban yang sangat diplomatis. Tapi soalnya yang sagan awak untuk batanyo baliak gitu kan. Tapi susah kalau seandainya itu tuh dijadian tolak ukur, apalagi kalau seandainya kok tolak ukur bagi yang akan memulai, itu beko takutnya jadi sesuatu yang mancaliak dunia film itu terlalu jauh, terlalu jauh untuk dicapai beko akhirnya. Baa mangko di Bukittinggi, baa ndak di Jakarta? Wis. Iko pertanyaan yang sangat banyak ditanyakan banyak urang sih sebenarnya. Mungkin kan. Barek taraso pertanyaannyo. Ya, kalau salah menjawab, aku kesannya bisa jadi Ya, sebab awak samo-samo tahu, Jakarta tu pusatnyo, ya kan, apo pun gitu. Nah, dan awak samo-samo tahu pulo di kampuang, di Bukittinggi ko, mungkin agak serba terbatas. Makonyo ketiko ambo mencoba mempunyai niat untuk, takutnyo bahasanya terlalu besar sih, membangun perfilman gitu. Tapi setidaknyo ambo memulai dari diri sendiri dengan dukungan dari kawan-kawan sejauh ko dari Mahakarya Pictures. Ketiko menjadikan film itu memang tidak tersentralisasi. Jadi akan beda jadinyo ketika, mungkin ketika ambo di Jakarta, terus ambo cuman pai numpang syuting se pulang gitu. Itu akan beda ketika ambo bisa menyelami itu tuh setiap hari dan mencari realitas, terus kemudian menangkap itu, terus menuangkannya jadi ya gitu. Itu satu. Yang kedua, yang lebih utama sih sebenarnya ketika kamalahian anak sih waktu itu. Oh, emang gitu. Pengen marasoan baa sanangnyo dulu ambo lahir dan besar di Bukittinggi. Dan kini kayak posisi itu awak kini lah gitu ya. Nah, kini posisi itu kan awak tuh. Kayaknya mau memilih untuk membesarkan anak di kota kecil, Mas. Lah bara urang anak, Dek? Duo. Aduh. Cewek cowok atau cewek? Sepasang. Oh, ya, alhamdulillah. Jadi yang pertama laki-laki, yang kedua padusi. Kini nan lah katigo kini kan? Kini insyaallah. Iyo kan, Dek? Dek Ari banyak di rumah ya kan, Dek? Corona ko kan, kadang-kadang efek corona kan banyak berkah kan. Tolong, sanak nan pakai Honda King ya. Keresahan Arif sebagai sineas terhadap iko jo kehidupan real ya, kehidupan real di kampuang ko apo, Rif? Wah, kalau di kampuang sih, justru di kampuang ko sarugo. Cubo yakin, seorang Arif ko sangat kritis, ya kan? Pengertian pariwisata sih. Nah. Pengertian pariwisata yang difahami oleh pemerintah, yang difahami oleh masyarakat, yang difahami oleh para akademisi. Berbeda. Itu mungkin berbeda. Jadi makanya kurang sinkron itu tuh yang membuat akhirnya tapak pariwisata itu mungkin masih perlu dievaluasi sih. Jadi tolong Pak, apo yang bersangkutan. Oh, no, no, no. Ya kan? Tapi kan awak rakyat biasa. Iya, iya. Oke, Rip, suatu saat nanti, misalnyo banyak dukungan, Arif jadi wali kota Bukittinggi, ya kan? Nah, kini kan isu pencalonan apo, urang dek pemilihan, wah. Kalau bisuak ko, 2000 bara gitu, 2000. Ambil saja dah, yuk. Setiap bintang tamu harus menyanyi, Rip. Masa iya? Iya. Ya, kok kaduonyo manyanyi. Kok ketahuan awak ndak pernah caliak channel Dayu? Iya kan? Cubolah. Ndak mungkin kayaknya. Ndak, serius. Sado bintang tamu harus manyanyi. Itu lah jaleh tu. Apa, Yuliandre Darwis manyanyi, ya. Sia lai. Rano Karno manyanyi. Tapi itu pekerjaan. Cubo caliak hasil, cubo caliak dari hasil yang sudah-sudah. Pemberian tempat kepada orang yang tidak tepat, pasti akan hasilnya rancak. Ndak, dan hal itu akan ter-skip, akan di-skip dengan materi-materi yang berkualitas, ya kan? Ado uda-uda awak kan. Jadi giko, ko analogi ya. Jadi kalau seseorang tu ndak pantas jadi, kalau seseorang tu ndak pantas nyanyi, Kalau power-nyo kuat di belakang, jadi pasti bisa naiak kan? Tapi, Dayu, Dayu. Itu analogi tu. Nah, kalaupun misalkan Arif nyanyi, misalkan ndak rancak, urang mangarati, oh, sia sutradara, bukan penyanyi. Oh, nunggu Arif nyanyi. Iyo. Dibaliak sudut pandangnyo ka pemirsa sadonyo liak kan. Urang tahu Arif bukan penyanyi. Jadi kalau urang paham-paham. Nyanyi. Kalaupun itu rancak, ya berarti balabiah dari harapan urang kan. Betul. Ndak. Daripada menyanyi, rancak disuruah se baranang di situ. Bagus banget, bagus banget. Oh, bagus ya. Ndak mano yang nyanyi dia? Karena mana, eh? Padahal dari mana band, Pak? Nah, kan, nak band lo lah background. Parah bana kalau nyanyi. Mungkin Dayu, Dayu, mungkin kalau ada gitar, mungkin Dayu nggak mau nyanyi. Mungkin kalau masuk ada gitar yang mainannya mau nyanyi. Ya. Belas. Tapi ya bisa nyanyi itu kalau Bang Emil. Iya, iya. Harus lo mah itu ya. Oh iyo, untuk dunsanak channelnyo Dayu Koto. Apa namanya? Ya, Dayu Koto. Jangan lupa untuk mengikuti perjalanan Dayu Koto, karena awak ndak pernah tahu goalnya Dayu Koto akan seperti apa. Iya. Jadilah saksi. Jadilah saksi, karena bisa jadi vlognya tuh besok tuh ada 10 kamera. Bisa jadi. Terus yang duduk di siko ko misalnya Barack Obama, terus Minang kocak tuh. Ya, mohon doa untuk film panjang ketiga kami, judulnya Perjalanan Pertama. Perjalanan Pertama. Yang mudah-mudahan akan menjadi sebuah tontonan yang bisa teman-teman kenang lah. Tapi, oke, siap, amin, insyaallah. Tapi emang ndak ado pemain nan kurang agak ciek kayak gitu? Bisa. Kalau film baru kan harusnya dibuek taruih kan? Bilo tahun bara lah itu ko yang baru? Mungkin Da Irfan tuh berminat tuh buek film, judul karakternya Lelaki Berambut Biru. Iya, iya. Berarti film dibuekan bana judulnyo jo rambuik si Dayu. Itu tayang di Instagram, masih paling tu nyo. Mau tayang Instagram, mau tayang YouTube, mau tayang kanal-kanal sosial media, yang penting jangan pernah berpikir bikin yang asal-asalan. Karena ndak pernah tahu sia yang akan mancaliak kan. Kalau seandainya nanti Arif Malimodo disuruh memilih seorang pemain Minang, pemain Minang cewek, itu yang ancak memilih Kintani atau Ratu Sikumbang? Tunggu dulu, pertanyaannya, lai tahu yo Kintani jo Ratu Sikumbang kan? Itu, Cak. Pertanyaannya itu dulu, lai tahu? Kironyo ndak tahu dia. Yang mana Ratu Sikumbang? Ndak tahu dah. Terima kasih banyak, Arif, lah wakatunyo lah baluangkan untuk ambo, dan salam sukses, sehat untuk keluarga, sehat sadonyo, good luck, dan tuntuang sukses sadonyo, sadonyo film-film nan Arif produksi, dan jan lupo bawa Arif, ya, kalau ada next project dan Siap. Dayu tinggalnya di ibu kota. Awak tinggal di kampung. Kan bisa diatur, kan bisa diatur, ya kan. 2 jam kan sampai. Pokoknyo niaik, ya kan. Walaupun ka Irian, beko wak jaban ni mah kalau memang ado gitu. Satu hal untuk kawan-kawan yang di daerah, jangan pernah teracuni dengan istilah ada artis nasional dan artis lokal. Karena sebenarnya yang paling penting itu adalah kompetensi, kemampuan. Jadi, karena dunia ko kini lah sangat luas dan kesempatan tu sangat terbuka lebar, yang perlu sih sebenarnya bara-bara semangat tu dipercikkan se apinya. Dari mana saja pun, asal dibikin serius. Dan ambo ulang tadi, yang tadi tu, jangan pernah berpikir buek asal-asalan, karena ndak pernah tahu sia yang akan nonton. Oke, sanak, terima kasih. Mudah-mudahan sanak selalu sehat dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Idul Fitri. Assalamualaikum.